Ia, la e manino, manino, manaia le manino. Viewers, o le a so outou faalogologo mai, ua mea taua ia manino mai tatou viewers. Ok, yes mai loa, alu atu loa le saunoaga a le, o ia, ua toe alu loa le tama so. Seki. O la e maoti. Ou te le au i le finagalo o pou, auā na omai teine tā le tamaloa o Mafua, e le o i ai o se matai sili. Ia, ou te le o mautinoa po o fea e sau ai Mafua, po o Mafua foi. Ae i talatuu lava ia a Samoa, o le uluai tagata Samoa na tā lana pea, o le toeaina o Tuiaana Tama a le Lagi, le tupu. He is the first to ever get tattooed. E le o iloa la e au po o fea o taatia ai lou finagalo ai e ese foi sia mau e aumai e le uso ia Feli, Feli, Feli the man. Ae o Samoa ia ma ona talatuu ia i ai. It was Tuiaana Tama a le Lagi. O le tamāloa foi lea e mafua ai ona maua le suafa Peseta, lea i Salafai. O le usuga lona tolu a le tamāloa Tuiaana Tama a le Lagi. Lea na maua ai le suafa Peseta. Ona o le uiga, the reason why they have the name Peseta, or the origin of the name Peseta, is e tā le tamāloa o Tuiaana Tama a le Lagi. A la e pepese tagata. People were singing songs while he was getting tattooed. Hence why the name Peseta came about. Maua le suafa Peseta. But since we are in this conversation, we are open. Like I said, we don't have everything, and we are open. This is a dialogue. This is a conversation between you guys and us, especially when we are here discussing things particular to our people. E tātou te lokea loa ia la tātou aganuu ma la tātou faa-Samoa. E leai se manatu e tonu. Ae o le fefaasoaai, o fea o i ai la tātou fefaatofalaiga. O fea o i ai la tātou tofā mao ma la tātou tofā manino. O i nā e saili mai ai po o fea o i ai ia la tā aganuu ma la tā faa-Samoa. Ia, tala atu le avanoa leaga lea ua i luga e se tasi le se tasi o. A Rhoda. Rhoda Rhoda 216. Can you hear me? Roberto. Roberto, e. Hello. Talofa uso. Malo Rhoda. Out, out. I langa la e moe le profile picture la i luga le uso. Ia la la ua. Ua moe atu a maru. E manaia ou te manao e susu mai le uso lea ia Feel the Man. Faamolemole lava uso. Manaia foi lou susu mai faamolemole se i e Susu mai ma tala mai au, faafetai lava mo le meaalofa, faafetai lava. Thank you for the gifts. It's open. Malamalama foi The po o box is sou open. iloa. Ioe, tatou te le, e a foi, e tauai ai pe, leai, o le mea tatou te faasoa ai. E le o ia matou se sao ma se moni. Ioe. Ae And tatau ona if avatu you i want to luma speak tatou to te me faasoa. privately or You to can Leke too. or to Usosiu, please follow us, follow us. And then we can speak privately if you want to faasoa with us. Faafetai pou le tofa manino ae faigofie lava na faavasega pe a e silafia le gafa o le tatau. Ia, manaia, manaia Feli. Ia, susu mai i luga, Malo. susu mai i luga. Ia, malo, Manaia. malo le faasoa, a. O lea Malo. faafetai atu i le tapuaiga a lau susuga o le fofoga o le tatou polokalame, ia aemaise foi le afioga i le Gafatasi. Ia o faapena ona selamio le mamalu o le tatou atunuu e tusa ai foi ma le faasoa o lenei vaega o le afiafi. Ua se ligoligo le vaega ua tatou oo i ai, ua Malie. tatou maioio foi lea tulaga e lua, ia na ua tatou faafofoga maua Samoa i se finagalo foi a se sui mai le itupa tulou, le itupa faafafine. E le sa fai o latou lagona ma o latou manatu. Ia, ona ou manatua lea o le tala i luga o le tatou atunuu, ia tatou ai e maua le mea lea o le faitio. E i ai se tala na faamatala e se tasi o polofesa na ia faapea ai, e i se tamaloa e fai faatoaga le tamaloa, a. E savali atu la le tamaloa i tulaga lana faatoaga, la atu tilotilo atu, la e tu le moli ma le melegi, a. La atu loa le toeaina tilotilo i le melegi, toe tilotilo i le moli. Fai loa ma lana faitioga, fai mai, sese tele faiga o le fuafuaga o le mea lea. Sa tatau ona ave fua o le melegi e fua ai le moli, e manaia foi lele matamata atu ai tagata e lapopoa. Ia, ae te i fai mai, ae aumai fua la o le moli, e fua ai le melegi, e sosolo i lalo aua e laiti, a. Ia na alu atu loa le uso saofai i lalo o le moli, ia ma tago loa tau mai le moli ma sau, ai ua manaia le suamalie. La la e saofai lava la le toeaina i lalo o le moli, ua manaia mai la le savili, ma avea ai loa ma alaga moe ai loa le toeaina, a. Moe lava le toeaina ua manaia le savili, ke loa oe, pau mai le moli sau a tau i le ulu, a. Gaga tei ifo i luga o le tamaloa la e fiki le moli fai mai ma le tala tamaloa, a, leai la, lea la e sao lava la le fuafuaga. A na faapea la o le melegi lea i luga o le moli, o au ua uma. E pau mai, e pau mai le melegi pae Ua le aoga. Galo mai, ua le aoga. Thank you, Tyler. E sili la, faafetai mo le fuafuaga, faafetai mo le fuafuaga poto. A na faapea o le melegi lea i luga, o au ua uma, a o le moli, leai la, lea la e sao lava, e sili le tupe i luga lau tala. Tatou faasoa pea le tatou aganuu. O a ni mea ua tatou vagavagai i lenei afiafi, avea ma oso, avea ma sou finagalo. Aua manatua, e poto lava le tautai, ae le a se taimi e atoa ai atu i lona vaa. Ia, o se lagona mai i, o le sooula aso lelei, ia ma tele o mosooi manogi ai le tatou lolo, faasoa manatu. Omai tatou piipiiama faatasi, e maua se lagona aua tupulaga lalovaoa. Ia, ae malo le tanoa. Malo, manaia le faasoa a le uso lea. Malie. Yeah. E sa'o e sa'o le tala a le faamatalaga a le uso ia Feli, a ona e tele ia o le va o le vao o le Tuiaana ma le taimi na taunuu ai tamaitai, a o le mea foi lea lea e vevesi ai foi nei i le uso lea ia Aliaifaiva lea na tā ia tatau a tagata Tonga, a ona o i ai le o le mau o le mau foi ia Safotu, a na taunuu teine, o mai lea i Safotu saili lavea i Safotu. They came looking for Savea, for lavea to, e tuu i ai le, e tuu i ai ia le atoau. Ae o mai e le o i ai lavea i o la e i le o la e i le vao lavea, lea na ou talanoa atu ai i le amataga. A, lavea was in the, o la e fai le seugalupe. Ia e i ai isi tagata, e i ai isi mau fai mai, na o mai teine i Safotu, ae le i matea e lavea le tupua a tamaitai. A, ia, vaai, vaai, lea la, lea la, o leaga lea e talanoa mai, a ou malamalama i le gafa o le tatau, ia, o le, ona ta talanoa lea, lea la ua ta, lea la ua ta tagatasi, ona o lea e te sautonu mai ai i Safotu, a, lea la e te maua mai, ia lavea, a, lavea lea e faapea, a ta, a avea lavea ma tufuga. When lavea becomes a tufuga ta tatau, he becomes Liaifaiva. Ona o le tala lea, o le igoa lea Liaifaiva, lea na faapea, na fai le faiva o le seugalupe a le tama o Lavea ae li'a i lona tino, e ua malogia lona maota. So when he came back, e sau ua leai ia, ua ese le malaga a Taema ma Tilafaiga. Ah, lea la e faapea loa, this is when they came to Salelavalu. Ah, they came to Salelavalu, ae toe kuli kakao mai e, toe kulikuli mai e Lavea. Lavea came after looking, they came back to find Taema and Tilafaiga. Kaunuu mai lea i i, a ua ave loa le, ua aumai loa le atoau avatu loa e le tagata lea ua suafa ia Sua. Ah, e i ai la le mau lea e faapea, o le aiga, o le falelua o le aiga Malofie. O le falelua o le aiga Malofie e faasino ia Liaifaiva ma Sua. Ah, ia e mau eseese le atunuu. Aua o lea tatou te iloa, e faapea, o le falelua, o Tulouena ma Sua. Ae faletolu ia Liaifaiva o Lavea lava lea. Ah, a o le tagata lea e faapea, o tala, i talatuu lava ia lea e sau, e faapea, o le tagata na ia muamua ona taina le tatau, o le tagata lea e suafa ia Pauli. Lea foi e i ai le talitonuga, o Pauli lava lea, o ia lea, o Liaifaiva Pauliuli. Ah. Malo, malo. Moi faiva, o fea la i ai, e a faapefea na muamua Safotu. Ah. Ua Liaifaiva.